D argaz lɛali. I wass-agi anda ad nruḥ? Ass-agi ad nruḥ umkan nniḍen, yettemcabi ciṭuḥ ar wagini. Ara d ṣṣbeḥ-agi ur ẓriɣ ara. Tmesxreḍ fell-i. Ẓriɣ, ẓriɣ. Ih, d yiwen umkan, amkan lɛali. Ih, ad taweḍ teqbaylit-ik ad tḥewwes, ihi. Iban. Aya, ɛni merḥi. Taqbaylit-iw. Uqbel ad nkemmel tavidyut-nneɣ, bɣiɣ ad d-smektiɣ Leqbayel-nneɣ i yettilin di Lille, ki dima wen-ifk ttiɛad le 17 janvier di Roubaix, di la salle Watromé. Ilit di ttiɛad ad nesɛeddi yiwet n tmeɣra d asneɛneɛ. Qqaren-iyi-d beautiful dress. Oh, I'm so happy. Ɛmer i swiɣ deg ciṭuḥ-agi. Wagi twala yekfa. Nefka-yaɣ-d wagi da uqbel. En fait, tettwalim-t-id deg lkamira meqqer, ha? Twalim-t-id, tuḥ. Latay, ha? Ayen i d lwiski normal tura. Non, kullec normal. Ẓad acu tura wagi. Ça va t'inciter aussi à quatre kawkaw wagi. Parce que tu peux t'exposer d akk anect-agi di lbiɛ. Akked atay-agi. Acu awen-d-iniɣ, ttwaliɣ-t kan, ttwaliɣ-t kan. Mi xedment daxel i gobelet et tout. Amek i s-txeddmen akk la pub ad tseqḍeḍ. Wagina, c'est le thé thaï. Très bon. Deg mi d-wwḍeɣ bɣiɣ ad t-ɛerḍeɣ yerna. Tḥanut-agi. Atan, sizgir anda war, nniɣ-as, incallah ad naf. La mangue. Wagi d fruit de dragon. Aya, ssneɣ tura dagi. Dagi d iyuzaḍ. Iqejjaren n uyaziḍ, daxel ubuciḍ. Tagi d tiqansiwin, ijeɛbuben. Wagi, muqlet, znuzuyen ula d wagi. Wagi ttḍeggireɣ-t, kerheɣ-t. Wagi yettnuzu weḥd-s. Wagi d tibeɛɛucin. Tiwekkiwin. Amek ara nili ferriɣ? Rriḥa yettfuḥu. Kiki ma sxedmeɣ. Mi lgwaya ack-it. Awi ttwayin qqar, ayo, ayo. Tmak saɛid kaza. Teččeḍ? Teččeḍ. Teččeḍ. Ttfuḥu, ha? Taluft a Ferruǧa, taluft. Ana, awen ciṭuḥ? Ma bɣa mi yessefcal aṭas n yiɣes i yesɛa. Mais ccɣel, les litchis. Mi lgwac ad d-iniɣ. Lus mi deg lḥaǧa kima wagi? Bɣa ččeɣ iɣes-is. L'exemple de fruit akk i yettraḥan mliḥ n wagi. Yettraḥa. Taẓuri tesɛa lmitra. Tagi daɣen c'est une sorte de tẓuri. Alik leḥwayeǧ ur tfehmeḍ ara kullec ur tent-. Tagi d les vrais villages n ṣṣeḥ. Aznaz. Kif kif, tẓeṭ. Ttefsaren iceṭṭiḍen dagi ṭiḥ. Ad d-mlim akken d aɣanim, après ad xedmen s-is. Hadi amek i tteẓẓun, xeddmen lbac. Après tikwal salayen-d akka akal neɣ, voilà. Après tteẓẓun akk akka. Am nekkini. Zeɛma ad tqameḍ kan akka dagi. Sik saɣ. Aɣa bibi, aɣa. Ḥṣab-ik mačči am tigad-nni i d-ittaɣen ɣer Fransa. Ouais, tiẓidanin am bezzaf. 4 heures de route. Aql-aɣ nelḥeq-d anida. Kra. Attan tezger-d i wasif. Iqbel ar ɣur-neɣ i tt-id-iwwin d akenni ɣer taddart-nneɣ. Ah, ttejra n le jack. Wagi d lferwi yettraḥa mliḥ, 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 mliḥ. Une petite sortie entre argaz akked tmeṭṭut-is. Entre amis. Argaz akked tmeṭṭut-is. Voilà, argaz akked tmeṭṭut-is. Wagi d argaz-iw, nekkini d tameṭṭut-is. Voilà. Tma ur yettban ara. Ah, ur yettban ara, axaṭer ẓriɣ d aproblème deg waṭas imeẓẓaɣ akked wallaɣen. Ma d-tiniḍ argaz-iw, c'est comme si la kem-id-jewjen. Voilà, la d tameṭṭut-is. D tameṭṭut, d tameṭṭut-is. Bɣiɣ vraiment taddart-agi d tamecṭiṭuḥt. Ma tɣelb-itt quand même, tagi. Deg taddart-agi, on va dire, yiwen restaurant i yellan. Après, argaz lɛali yeqqar-ak, ad nečč dagi. Là, c'est comme si nesɛa le choix anda ara nečč. Lmakla-nneɣ tewweḍ-d. Argaz lɛali toujours pad thai. Kini rruz d tmellalt. And chicken. Ilaq ad teẓrem belli lxeḍra-yagi akk ulac surgelé deg-s. Atah nutni seg wayen lxeḍra aṭas. Ciṭiṭuḥ kan, kullec yesqermuj, kullec d aẓidan. Qbel ad awen-d-iniɣ bqaw ɛla xir, attah texxamt anida i nella. S waya ad awen-d-iniɣ qqimet di lehna lxir, ay at lxir, ad d-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas i k-id-imuker ɣas d tividyutin-agi tineggura. Wakken ad awen-d-iniɣ bye bye.